Les vraies voix Sud Radio, 17h-19h, Philippe Rossi. Et c'est la suite des vraies voix avec Philippe Bilger, Philippe David, Céline Pina en pleine forme ce soir. Et tout de suite, notre deuxième débat. Les vraies voix Sud Radio, 17h-19h. Non, ce n'était pas le radeau de la Méduse, ce bateau, qu'on se le dise au fond des ports. Philippe Bilger chante, mais en chuchotant. C'est dommage, j'aimerais bien entendre votre voix, Philippe. Mais bon. Tellement extraordinaire. D'ailleurs, qui est enterré sur les bords de la Méditerranée à 7. C'est vrai. Voilà. Au cimetière marin de 7. C'est vrai. Vous n'allez pas chanter la chanson qui dure 8 minutes même. Supplique pour être enterré sur la plage de 7. Il est cultivé. Ah ouais, mais il est incroyable, hein, Philippe Il est David. cultivé. C'est une encyclopédie. Il Mais a c'est de une la encyclopédie. mémoire. Vous voulez le début ? Ouais. Non. Non, Ça tombe bien. on va s'en passer. Le bateau Alan Kurdi, voilà, Alan Kurdi de l'ONG allemande CI qui a sauvé 133 migrants en mer samedi après avoir fait route un temps vers le port de Marseille. Eh bien, finalement, il va accoster dans le port italien d'Arbatax en Sardaigne. Alors, le gouvernement avait refusé que le navire pose ses bagages à Marseille. Il voulait qu'il se dirige vers le port le plus proche, qui était en Italie. Benoît Payan, c'est le premier adjoint à la mairie de Marseille, avait réagi favorablement pourtant à la venue du bateau. Je vais vous lire son tweet. Au maire adjoint de Marseille, si le Alan Kurdi le souhaite, le port de Marseille lui sera ouvert. Nous ne laisserons pas des naufragés mourir en Méditerranée. C'est notre histoire, c'est notre tradition et ce sont nos valeurs. Alors je vous pose la question, et qu'en pensez-vous? La France a-t-elle eu raison d'avoir dit non au bateau de migrants de l'ONG CI? 0826 300 300, c'est le duel des vraies voix. Et on accueille tout de suite Abdellah qui nous appelle de Paris. Bonsoir Abdellah. Bonsoir tout le monde. Bonsoir à vous Abdellah, bienvenue dans les vraies voix. Alors vous allez dans un instant débattre avec Philippe David. Voilà, argument, contre-argument, idée contre idée. Je vous pose la question, Abdellah, la France a-t-elle eu raison d'avoir dit non à l'ONG CI et à son bateau? Non. Je trouve qu'elle n'a pas tellement eu raison. Après, pour moi, je suis secouriste bénévole en fait dans mon temps libre. Donc de ce fait, éloigner des gens qui peuvent être dans le besoin, dont des enfants, moi l'idée elle ne traverse pas du tout l'esprit. Après, je considère pas, on va dire, notre pays simplement comme la France, et je vois plus par rapport à l'Union européenne. Et pour moi, c'est une décision qui doit être faite au niveau global et qui doit être la même pour tous. C'est-à-dire qu'on ne devrait pas se donner les bateaux comme une balle de tennis entre pays, simplement pour les personnes qui sont sur les côtes, et de se dire la responsabilité, on se la passe, parce que clairement, à partir du moment où vous allez accueillir un bateau, quelle que soit la côte, les personnes pourront librement se déplacer d'un pays à l'autre. Donc ça restera le problème de tout le monde. Donc au lieu de se donner la balle en début de discussion, il vaut mieux en parler, prendre une décision, faire en sorte qu'ils soient, si on les accueillis correctement, parce qu'on est quand même toujours dans une pandémie mondiale, il ne faut pas l'oublier, et faire en sorte que derrière on puisse avoir une seule ligne directrice et pas avoir des gouvernements qui se rejettent la responsabilité parce que l'ONG fait partie d'un pays ou d'un autre. La France aurait dû accueillir le bateau et surtout, comme vous le dites Abdellah, qu'il y avait urgence et 133 migrants qui devaient être secourus à l'intérieur du bateau. Philippe David. Alors déjà, j'aime pas tellement le mot ONG, puisque certaines ONG se comportent en véritables trafiquants de chair humaine. Parce qu'il faut savoir qu'ils vont pas chercher les migrants en plein milieu de la Méditerranée. Ils vont les chercher sur les côtes libyennes, parce que ces migrants sont des victimes de mafias de passeurs qui se ruinent pour aller à un Eldorado qui n'existe plus. Ça, c'est le premier point. Le deuxième point, c'est que les migrants qui sont dans ces bateaux, est-ce qu'ils viennent de pays en guerre ? Non. Pas à tous. 95%, non. Ils viennent de Tunisie, ils viennent du Cameroun, ils viennent du Sénégal, mais ils ne viennent pas des zones de guerre, ils ne viennent pas de Libye, ils ne viennent pas d'Érythrée, etc. Autre chose, ce qu'il y a quand même d'absolument terrible, absolument terrible. Moi, je veux bien qu'on fasse de l'accueil, etc., mais on en fait quoi? On a du travail aujourd'hui à fournir? Non, on va peut-être être à 10 millions de chômeurs avec les conséquences économiques du confinement et du Covid. Alors on fait quoi? On les prend et on leur donne des aides sociales? Mais avec quel argent? On a 5 000 milliards de dettes si on regarde les faits. Et on leur donne un logement alors qu'on a des familles qui attendent des logements depuis des mois, voire des années? Et puis je vais continuer à raisonner comme ça. Je vais vous prendre un exemple. Aujourd'hui, les ONG et une certaine gauche sont devenus les idiots utiles du capitalisme. Et pour vous en convaincre, rappelez-vous chez Chronopost les sans-papiers qui étaient en grève pour être régularisés. Eh bien, ils étaient soutenus par le nouveau parti anticapitaliste qui disait c'est génial, on les a régularisés. Mais qu'est-ce qu'il veut le grand patronat? Il veut des gens qui viennent sans papier, comme ça vous pouvez les faire travailler 70 heures par semaine en les payant 20 si vous avez envie, parce qu'ils n'ont qu'un seul droit, c'est de se taire, ils n'ont pas envie de se faire choper, d'accord? Et donc, une fois que vous les régularisez, qu'est-ce qu'ils en font, les grands patrons? Eh bien, ils les virent et ils en font venir d'autres à la place. Donc, désolé, mais ces gens-là sont devenus les idiots utiles du capitalisme. Alors, bon,
Grande plaidoirie de Philippe David, Ah, convaincu par Abdallah, convaincu par Philippe David. Tiens, Philippe Bilger. J'ai eu des difficultés du point de vue auditif à entendre Abdallah. Oui, ça vient de sa ligne et pas de vos oreilles. Philippe David, je trouve que son argumentation percutante et elle me convainc davantage, sans doute à partir de ma vision de l'immigration aussi. Céline Pina. Écoutez, moi je suis plutôt convaincue par Philippe David. Il se trouve que l'élément pour moi primordial, c'est le fait que ces gens ne viennent pas d'un pays en guerre et que moyennant quoi le droit d'asile ne s'applique pas. Après, pour autant, j'allais dire, bien traiter des gens qui arrivent, autrement dit leur donner un peu d'eau, un peu de nourriture, etc., c'est pas forcément les accueillir. Et je crois que à aller les récupérer s'ils sont au milieu de l'eau, ça peut se comprendre. Mais à ce moment, on les ramène sur les côtes tunisiennes, dans des endroits où ils ne risquent rien. Il faut pas, on va pas les ramener dans des endroits où ils risquent leur vie. Mais je crois qu'effectivement, la souveraineté d'un pays, c'est aussi de choisir qui elle accueille et de ne pas forcément accepter d'être mis devant le fait accompli, fût-ce par une ONG. Ouais. L'argument de Philippe sur le fait que la France n'aurait rien à leur offrir sur tous les plans et que d'une certaine manière, ça déshumaniserait encore davantage des trajets, des destins qui, je le dis avec regret, auraient dû rester chez eux parce qu'ils ne rentrent pas dans les conditions où l'accueil est obligatoire. Alors là, et puis surtout, j'allais dire, c'est Céline. des pays, par exemple des pays comme la Tunisie, comme l'Algérie, sont des pays riches, sont des pays qui devraient être encore plus développés que nous. Ils ont vraiment un potentiel énorme. Il faudrait peut-être que cette jeunesse, qu'ils essaient de développer leur pays parce que ce sont de beaux pays. Allez, le dernier mot pour Philippe David. Mais d'ailleurs, regardons bien une chose. Qui menace l'Europe avec l'arme du robinet migratoire? La Un Turquie. certain Erdogan. Ah ouais. Un certain Erdogan qui est pour moi ni respectable ni démocrate et qui joue là-dessus pour nous avoir sur la peur. Alors, si Erdogan ouvre les tuyaux par l'Est et que par le Sud, tout le monde peut venir dès lors que Carola Rackete l'accepte sur son bateau, désolé de vous le dire, ça veut dire une chose, les frontières ne veulent plus rien dire. Alors là, juste pour revenir sur ce bateau avec ses 133 migrants, il y avait urgence, il devait être secouru. La Sardaigne et l'Italie, c'était un petit peu trop loin, ils se dirigeaient vers le port de Marseille. Voilà pourquoi le maire adjoint de Marseille a dit c'est pas grave qu'ils viennent chez nous s'ils sont vraiment en détresse. On va les secourir, on va les soigner, et puis après, advienne que pourra. Voilà, c'est qu'il y avait urgence, surtout, mais bon, finalement, apparemment, ils ont réussi à accoster en Sardaigne, voilà. Donc, la Sardaigne a fait le travail d'accueil. La France a-t-elle eu raison d'avoir dit non au bateau de migrants de l'ONG-CI? La réponse sur les réseaux sociaux, c'est un grand oui. Oui, à 86%. Allez, on va tout de suite jouer au jeu favori de Philippe Bilger. C'est les rois de l'info.